Tamul bo. Akhe kini no. Lho biti ngo lho pung do lagna. Hi angothin baghi ani. Hi asta jisüpa ki khalakthi süpa ani, om süpa ani. Hi aghalaucho. Pu hina aki hom khati tamul hi süpa zainke. Kete he indram baghi ani kokta bo ucheni una gospel te quality bo ghi ani asüchuchu bo süpa ani ena huna narkol naril bo hicheni ishi süpa tsani. Ithulu akhi ye ipala tamul khokeu no akuko lo tomo chimo keu lo mkhol penke, sükhol penke, ishi akiron süpe khivatsa. Eno ishi lo kuno ighine kelo papela hile ngono alokughuno shalho khol pene ishi no miaqo akupu development shi sütsü mla sü ina itha sütsa ani. Ina atughu kihu ashilama aghungu namo atughu miye ighono mecheni eno ishi imeveno thogho ye alokughuno shilucheni ashe mu aghungu mu kihu. Ningu kümtsü no Alhou no ado kivini kümgha tsa keu lono shi ningu küpapütsa no thogho ghenguno thogho alokughuno shinki ghenguno ishi no ningu kümtsü ichemi mla nike hipa pesü küpülümi kümtsü lo pelo ani.